mafuno abwino a chaka chatsopano. Ndine Eric Nsikiti ndipo sabata ino mu programu ya dziko la mkaka ndi uchi. Kuno muli ndi ku Nazale ya Tea Research Foundation. Nazale imeneyi mmene mukuyioneramu ndi yayikulu ndithu. Ya ti wa ku Malawi quality ndi yabwino. Koma chimene ndikanene ndichonena kuti msika wa tea uli ndi certain level of bias. Tea kwambiri olawa tea ogula tea nthawi zambiri amakonda kuyang'ana kuti kodi tea akuchokera kuti. Tikukambabe za ulimi wa mbewu ya tea, kuwunikira zakufunikira kwake pa chuma cha dziko, pa umoyo wa thanzi wa anthu, komanso kuti kodi ngati dziko tikuchita bwanji pa ulimi wa mbewuyi. Tisayiwale kuti tea ndi mbewu imene ikupereka mwayi wa ntchito kwa anthu ambiri m'dziko muno, kupatula kubweretsa ndalama zambiri zakunja zimene dziko lino limadalira pogula katundu wina wofunikira. Koma pamene nyengo ikusintha, ndi kofunikira kwambiri kuti dziko la Malawi lichilimike popanga mbewu zamakono zocha msanga komanso zopirira ku chiwawu, ndi cholinga choti dzikoli lipitirizebe kuchita bwino pa ulimi wa mbewu ya tea. Tili ku Tea Research Foundation m'boma la Mulanje, kumene ntchito yochulukitsa mbewu ya tea ili mkati. Watu mkutali wasaonekela, watu mkutali wasaonekela, zuwa ndi mwezi sisioneka, zuwa ndi mwezi sisioneka, ugo kuseli kwa mapili, ugo kuseli kwa mapili. Nthambi ya Tea Research Foundation kuli mbuli m'boma la Mulanje inakhazikitsidwa mchaka cha 1966. Koma malipoti akusonyeza kuti kafukufuku wokhudza tea m'dziko muno anayamba mchaka cha 1929 pofuna kuthana ndi zimene pa nthawiyo zimatengedwa ngati matenda a mbewuyi. Koma kudzera mu kafukufuku zinadziwika kuti awa sanali matenda, koma kuti kusowekera kwa michere ina ndi kumene kumapangitsa kuti tea wina adzioneka mwachikasu. Lero nthambi ya kafukufukuyi yakwanitsa kutulutsa mbewu yosiyanasiyana ya tea pafupifupi 31 imene alimi m'dziko muno komanso ena m'mayiko ena muno mu Africa akugwiritsa ntchito. Mayi Chikondi Katungwe ndi mmodzi mwa akatswiri azakafukufuku kuno, ndipo akuti nthambiyi pakadali pano ikufufuza njira zamakono komanso zosamalira chilengedwe zimene zingathandizire pa ntchito yochulukitsa mbewu ya tea. Pakadali panopo pali kafukufuku amene tifuna tiyang'ane tione mapots amene timazalira mbewu. Chifukwa nthawi yambiri kuyambira kalekale takhala tikumagwiritsa ntchito mapots a plastic. Ndiyeno chifukwa cha kukhudzidwa ndikuti poti uyu ndi plastic amakhala ndi zina zoyipa zimene amachita ku environment. Tikufuna tioneno kuti kodi tidagwiritsa ntchito mapots amene alionena kuti akhoza
kuchita decompose eya amenewo tikhoza kuwagwiritsa ntchito mapotsi amenewo kusamalira mbewu yathu kuno kunasale mpaka na pa nthawi imene mbewuyo ingapite kumunda. Atakhala kuti ndithu kafukufuku ameneyo wagwira bwino wayenda bwino, ndiye kuti tikhala tikuwalimbikitsano alimi kugwiritsa ntchito mapotsi amenewo amene timazalira tiyi. Kupatula mapoti a plastikiwa tikuyesezera mapoti amenewo amapangidwa ochokera mapepala, kumano pepala lake limakhala nakuti lapangidwa ochokera mumitengo. Chifukwa nakuti no ndi mmene chipangidwe chawo chilili ndiona kuti mumatha ndithu kuwagwiritsa ntchito mosawononga chilengedwe. Ndeno kafukufuku amene yuyu tangomuyamba chaka chomwe chino apapa ndikukhulupirira kuti mwezi uno ndi wa namba 3 chidzalireni mbewuzo mmapoti amenewo. Komabe taonera kuti kafukufukuyu tipezamo ndithu cholinga chimene tikupangiracho, chifukwa nakuti taona kuti pali ena mwa mapotsi amene tikugwiritsa ntchitowo ndonena kuti mbewu zina zayamba kale kuchita misisi, kusonyeza kuti no zikuchita misisi mwachangu kusiyana ndi mapotsi amene timagwiritsa ntchito kuyambira kalekalewa. Chimene chikuwasiyanitsa mapoti amene wawa monga mmene mukuwaonera akwawa ndi amene timagwiritsa ntchito kuyambira kalekale. Ena onso ndikhulupirira kuti pakakhala mwayi woti muwaone tikuonetsani. Komano kusiyana kumene kulipo ndikunena kuti awawa amene tikuwayesezera panopa mukafukufuku uyu ndi mapotsi amene ndithu simufunika kuti mwabole, chifukwa tawa timabola kupangira nina kuti timabola mbali-mbalimo kupangira nina kuti tikamathirira madzi azitha kudani kutuluka. Komawo chifukwa nina kuti amene anapangidwira madzi amatha kupeza mpata omatuluka. Komanso kayendedwe ka mpweya mkati muja kamakhala kabwino. Chifukwa cha zimenezozo nzopangisa nina kuti no misisi ikhoza kukhala ndi mpata oyamba mwachangu. Komanso angakhale kakulidwe tikhulupirira kuti kusogolo mene tikuna ndi kafukufuku amene tikhalanso tikuona kuti mwina kakulidwe kakhoza kumasiyana. Malingana ndi Akatungwe, malo ochulukitsira mbewuwa ndi ofunikira kwambiri osati kumbali ya ulimi wa tiyi wokha komanso ku chuma cha dziko lino. Akatungwe akutsimikiza kuti ulimi wa tiyi ukuthandizira kwambiri pa chitukuko cha dziko la Malawi. Nasale inoyo ndiyofunikira kwambiri popitisa patsogolo chitukuko cha muno Malawi. Chifukwa chonena kuti mukudziwa inuyo nena kuti tiyi ni mbewu imene imabweretsa chuma mu dziko muno. Komanso dera langati kuno kumulanje ngakhalenso kuthyolo ngakhale kukawalazi ku Nkhatabe, alimi onse amene akudzala tiyi kapena akulima tiyi madera amenewo mbewuyo inachulukitsidwa kuchokera mu nasale ngati inoyo. Chifukwa amati anzathu awa akafukufuku amene amapanga kafukufuku otulutsa mitundu ya mbewu akatulutsa mitundu ija imenekera ichulukitsidwe ndi cholinga chonena kuti alimi azitha kupeza mpata odzagula ndi kukadzala m'minda mosiyanasiyana. Ndiye nazaleni ndiyofunikira kwambiri chifukwa kunoko tikhoza kunena kuti ndikumene naso pano kumayambira ulimi wa tiyi. Timachulukitsa ndithu mbewu monga mmene mukuonera apapa. Muzaka zambiri alimi ndithu amakhala akudzagula mbewu yosiyanasiyana kunoko. Posachedwa apaso kwatuluka mbewu zina zatsopano zimene alimi ayenera kuti azigwiritse ntchito. Ndiye kuti nasale inoyo ntchito zimene timachita kunoko ndizoonetsa nena kuti pamene mbewu ija yatulutsidwa tiyenera ndithu tiyichulukitse kuti alimi athe kupeza mwayi odzapeza mbewuyo kuti azikadzala. Tili ndi PC 185. PC yo amatanthauza progeny clone. Ndikhulupirira kuti nthawi ina thauza kuzolongosolerani kuti kodi progeny clone yo ndi chani. Tili ndi PC 185 ndi imodzi mwa mbewu imene timachulukitsa kwambiri
imene iyi imakondedwa kwambiri ndi alimi chifukwa kuti imapirira kwambiri kudzuwa. Tilinso ndi BC 168 imene imakondedwa chifukwa kuti ndiyopirira kudzuwa komanso tiyi wake amakhala wokoma bwino. Tili ndi mbewu monga BC 198, tili ndi BC 301, 302, 303, 304 komanso BC 401 ndi 402, 403, 404. Ma 40 chakuti wanda amene tsopano mbewu imene yatulutsidwa posachedwa apa. Ndi imene panopo tikuyilingalira m'maganizo mwathu kuti imene iti enati ichulukisenso kwambiri. Kusiyana kwake ndikunena kuti mbewu zamakonozi zimakhala zopirira kwambiri kusiyana ndi mbewu zimene mwina alimena ndena ali nazo zakalekale. Monga mmene mukudziwira kuti panopo nyengo ikusintha. Pamene nyengo ikusintha kafukufuku akuchitikiranso mu nyengo zosintha zomwezo. Ndiye ngati mbewu ikutulusidwa panopo yonena kuti mwina zilala zimene tikuziona panopo ndi zamphamvu kwambiri kusiyana ndi zakalekale. Mwachidziwikire mbewu imene tingatuluse pano ikhala yopirira kwambiri kuchilala kusiyana ndi yakalekale ija. Komanso mbewu zimene zikutulutsidwa panopo zili ndi quality yabwino. Tiyi wake amakhala wokoma kwambiri kusiyana ndi tiyi amene angapangidwe ku mbewu imene ili yakalekale kwambiri. Nthambi ya Tea Research Foundation Trust ikugwira ntchito ndi bungwe loyendetsa ulimi wa tea m'dziko muno la Tea Association of Malawi pofuna kuonetsetsa kuti mbewu zamakono zimene zikupangidwa ndi kuchulukitsidwa kuno zikufikira alimi a tea ang'onoang'ono mosavuta. Akatungwe akutsimikiza za mgwirizanowu. Tea Association ndi bungwe limene lili la alimi a tea muno m'Malawi. Eya ndeno ifeyo kwambiri pamene tikupanga mbewu zimene zizi malingaliro athu ndionena kuti alimi akuluakulu monga ma estate ngakhalenso alimi ang'onoang'ono timati ma smallholder amene onsewa azitha kupeza mbewu kuno ku nasale yathu. Pali njira zosiyanasiyana zimene tsopano zimachitika. Tea Association tithokoze chifukwa kuti imalola mabungwe ena amene ali ndi ndalama yoti akhoza kuthandizira alimi. Amalola unena kuti athe kupanga ma project ngati amenewo ndi alimi athu ati. Monga ngati kunasale yathu kunoko pali ma project osiyanasiyana amene ndithu akhala akuthandiza alimi ati kuti azitha kupeza mbewu yati kuno kunasale yathu. Moti ndikamakufotokozerani mwina amene tachitira pa alimi amene tapasa mbewu mwina mu zaka 6 zapitazi mudzaona nena kuti alimi ang'onoang'ono ndi amene akhanga tatenga mbewu zambiri kuno kunasale yathu kusiyana ndi ma estate. Chifukwa chonena kuti ma project aja ndi amene akuthandiza kwambiri kuti alimi azitha kupeza mbewuyo. Komanso china chimene nganene chonena kuti mbewu yathuyi timayigulitsa pa mtengo umene muchizungu amati break even. Ndi mtengo umene unena kuti zimene talowetsa mu ntchito yochulukitsa mbewuyi kuyambira mbewuyi pamene kuyidzala kufikira nthawi imene ikutulutsidwa kuti ikupita kumunda. Zonse zimene tagulitsa ntchito amene papa ndiye kuti ndi mmene timagulitsiraso. Tiyerekeze ngati tagulitsa ntchito ndalama yokwana 80 kwacha. Ndiye kuti alimiso azagula pa mtengo. Simuonjezera kuti simuonjezera kuti profit ayi. Zimene zonse zichitika. Zimene zozo timapangira nena kuti ndithu alimi ang'onoang'ono azithaso nawo kupeza mbewuyo mosavuta. Tisayiwale kuti dziko la Malawi lili pa mndandanda wa mayiko atatu amene akuchita bwino kwambiri pa ulimi wa tea muno mu Africa. Mwa tea yense amene amalimidwa m'dziko muno ndi 3% yokha ya tea imene imagwiritsidwa ntchito m'dziko momwe muno. Izi zikutanthauza kuti dziko la Malawi limagulitsa tea wake wambiri m'mayiko akunja imene ndi nkhani yabwino makamaka poganizira ndalama za nkhaninkhaniso zimene zimafika m'dziko muno kudzera m'malonda awa. Komatu tea ndi ofunikiranso kwambiri pa nkhani yolimbikitsa thanzi pakati pa nzika za dziko lino. Dr. Nicholas Mphangwe ndi mkulu woyang'anira kafukufuku ku Tea Research Foundation Trust ndipo akufotokoza zambiri za phindu la tea ku thupi la munthu komanso ku chuma cha dziko. Kwambiri mwina ambiri amangoti ati ndi chinthu choti ukamwa mwina umaoneka ngati ukusangalala kapena unali kusiza iyayo uoneka kuti tsopano wazuka wachangamuka. Koma pali zambiri zofunikira zonena kuti munthu afunika kudziwa kuti kodi ndikamamwa tea
ndimathandizidwa njira yanji. Ndiye kuti tifotokoze nkhani imeneyo timafunika tiyambe kaye kuyang'ana kuti kodi muti imapezeka chani. Ndiye pali zinthu zimene zimapezeka mkati mwati wopangidwa uja zimene zikapita ku laboratory amakazilinga ndikunena kuti izi zilimo, izi zilimo. Pachizungu gulu lalikulu limene timafunamo tikamamwa tii amati ma polyphenols. Ndiye ma polyphenols muliso kagulu kakang'ono amati ma catechins. Tsopano zimenezozo zimene zimapangitsano kuti ubwino wati uyambe kuonekera. Chifukwa chonena kuti ma polyphenols iwo akalowa mthupi mwa munthu ali ndi zochitika zochuluka zimene zitha kuthandizirani pa umoyo wanu. Monga masiku ano pali matenda osiyanasiyana. Tikukamba za sugar, diabetes, tikukamba za makansas osiyanasiyana, komanso even matenda amene akubwerawa COVID, HIV, zimene zonso nzonena kuti tikatenga zigawo zina za marketing zindanenacho zimathandizira kuti umoyo wa munthu ukhale wabwino. Chimene chimachitika nchonena kuti thupi likamakhala kuti lili bwinobwino, ndiye kuti zofunikira ndi zosafunikira zimakhala ngati zili zofanana, zili pa balance yabwino, pachizungu timati equilibrium. Ndiye zimene zikasokonekera kuti mwina zimene zisakufunikira zija zachulukamo, ndiye mafunikano njira yonena kuti ikachepetse zimene zija kuti zibwerere pa level yake yoyenera. Ndiye ma polyphenol nanenaja ntchito yawo yayikulu ndiyo chotsa zinthu zimene zasokoneza balance ya zinthu mkati mwa thupi kuti akatero thupi chazibwera pene paja. Pachizungu timanena kuti ndi ma antioxidants. Ma antioxidants amakhala kuti muselo ya nthupi mwathu muja muli ma radicals zimenezo zimapakidwa kuchokera ku zinthu zimene timazidziwa monga mpweya oxygen. Zimene zija oxygen ma molecules akaja akakhala kuti asiyana mazapeza zinthu zone kuti zimakhala ngati kuti zikupereka vuto ku ma cells a mthupi mwa munthu. Ndiye ma polyphenols aja amaperekano amachotsa zimene zikupangisa kuti mwina selo ija ikhale ngati kuti yaphinjidwa or stressed. Ndiye chimene chocho ndiye chachikulu chonena kuti ntchito ya ma antioxidants ndi kuchotsa zovuta za mthupi. Monga ndimanena zonena kuti ayayi kuli matenda a sugar. Chimene chimachitika nchonena kuti sugar ija ndiye kuti mwina yakwera. Ndiye tsopano ma polyphenols makatechins ena amathandizira kuti chimene chikukwetsa sugar chitsike. Kuli tenda ya BP ndi chimodzimodzi. Pali makatechins mtundu wake umene umathandizira kuti ma sugar levels atsike, BP irani ikhale m'malo mwake. Komanso ndanena za mutimo kupatula makatechins muli ma chemicals ena mati theophylline amene amathandizira kuti munthu ngati mwina akubanika kapena akuvutika popuma chimene chikupansa chimene chocho tiyuja mukamwa amakathandizira kuti vuto limeja lichepe, monga asima amatha kuchepa chifukwa chonena kuti mukumwa tiyi wambiri. Ndiye pali zambiri monga nanenaso za HIV AIDS. Ndiye kuti pali chemical imene anayipeza imene ilimo mutiyi tikamamwa uja kuti imathandizira kuti kachirombo kamambitsa AIDS kacha kalephere kuchuluka. Sikamalephera kuti kachulukane. Ndiye chifukwa chimene chocho ndiye muzapeza kuti munthu uja vuto limeje kutani likuchepa. Ndiye pali zambiri zimene tikhoza kunena monga anthu onena kuti mwina masiku ano ali mwanenepa kwambiri malo mowonjezera kupita ku gym. Ti amathandizira kuti munthu thupi lija lisamamwe mafuta ambiri. Komanso chifukwa chonena kuti momwati uja ali ndi amathandizira zimene timanena kuti ma calories thupi likamagwira ntchito ndiye kuti limagwiritsa ntchito energy in terms of calories. Ndiye burning of calories helps that process. Ndiye muzapeza kuti malo moti zizisungana munthu uja ngumanenepa mopitirira mulero amapezeka kuti watani ali ndithu bwinobwino pophatikizira kupita ku gym. Ndiye kumwati pali zambiri zothandizira ku moyo wa munthu kusiyana kuti ayi mwina ndimakhala ochangamuka. Komanso kafukufuku anasonyeza kuti ubwino wati umathandizira kuti munthu asakalambe tsankha. Chifukwa kukalamba ndi ma cells aja amakhala kuti
akula afika poti sakupanganso renew tikhoza kutero sakubwereranso kukhala ngati ang'onoang'ono. Ndi chifukwa choti mukumwa tii mumapangisa kuti process imeneji ikhale kuti ikuchedwerapo. Ndi ikamachedwa ndiye kuti inuyonso oneka okalamba mwansanga ya. Ulimi wa tii ndi umodzi mwa ntchito zimene kuyambira kalekale zakhala zikupereka mwayi wa ntchito kwa anthu ambiri m'dziko muno. Kupatula apo, ulimiwu ukubweretsanso ndalama zochuluka zakunja m'dziko muno, kupatula kuthandizira ntchito yobwezeretsa chilengedwe. Apa zangoonetseratu kuti ulimi wa mbewu ya tii ulinso ndi kuthekera kwakukulu kopereka mwayi wa ntchito kwa anthu ambiri m'dziko muno, makamaka achinyamata. Ngati dziko limene likufuna kutukuka pachuma, ndikofunikira kupereka malo ambiri oti ulimi otere uzichitika.